Jangan lupa ya di like, subscribe, comment, and share. Bang, masuk dulu lah, capek gua. Masuk dulu. Iya. Satu ya sama gua juga capek. Udah sini dah, saya antar. Tuh kan gara-gara lu utang ngelambak di mana-mana. Sekarang kita mau tidur di mana? Makannya bagaimana? Punya anak nih begini nih. Wah, yang kuat, lu mau udah tenang-tenang aja. Pokoknya ntar kalau sampai rumah bapak moyang gua, hidup lu enak, udah tenang aja. Lu bapak moyang lu mulu. Di mana bapak moyang lu? Ya Gua ketemu ketemu. elah, lu percaya sama laki. Sesat gua percaya sama lu. Ya, Be jajan be. Ya ilah nong, lu lagi ini babe juga mikirin tidur ntar malam mau di mana. Minta-minta jajan, aduh, lu Lu masak, lu masak. Lu jangan galak-galak sama anak, aduh. Gua kesel sama lu, Bang. Hidup gua dari anak atu sampai tiga. Susah mulu. Eh buset, wajar aja kan dari efek lockdown. Saya kalau kerjaan gua ada mah lu gak bakal kayak begini jadinya. Aduh, Bang. Bang, wayah ini, Bang. Kenapa wayah? Emang wayah asar ini? Aduh, Bang. Ini wayah, Bang. Apa wayah apa lu? Wayah, ayo wayahnya ini mau beranak Oh, nih, Bang. ayo, Aduh, Bang. lu mau brojol, mau brojol. Udah di pucuk. Iya. Aduh, Bang, udah cepetan, Bang. Ya. Aduh, Bang. Ambil saya ambil tukang ojek, ya, panggil tukang ojek. Iya, mak lu mau brojol ini. Ayo, Bang. Ojek. Ya. Ya. Aduh, Bang. Ini Udah sabar, no. No. Oh, no, si Rian no lagi manggil tukang ojek udah. Kono lu mah. Eh buset. Rian, lu kan gue suruh manggil tukang ojek. Ngapain lu bawa gerobak? Iya, Be, tukang ojeknya nggak pada mau, katanya takut nggak dibayar sama Babe. Ada belangsang amat ini kita. Aduh, Bang, kira-kira, Bang, gua bini lu bukan kambing, Bang. Eh, udahlah, seadanya aja lah. Udah sini, lu puter, Rian, puter gerobaknya. Nong. Ntar dorong ya, dorong malu ya. Aduh, malu nih, pucuk ini kayaknya ini. Udah, naik lu. Kaki lu, iya, baik. Aduh, gua mah, aduh. Ini aja bawa sekarang tuh. Aduh, Bang. Udah, aduh, nih. Pegang dulu ya. Aduh. Nih, ya, lu dah. Aduh, nyangkut lagi gua. Bang, Dorong, cepetan, dorong. Bang. Dorong. Sabar ya, gua nih ya. Udah tenang pokoknya nyampe lu, dokter. Eh, buset. Aduh, Bang. Aduh. Lu gua orang gua aduh. Aduh, Bang. Lu orang gua malu. Aduh, cepetan, Bang. Aduh. Aduh, gua mah. Maaf, gua maaf. Aduh. Oh, kerja lu. Hah? Udah lu usir. Cakep dah. Usir dari kontrakan tuh sini nah. Udah ya. Lumayan mah ya. Ya, oke dah sip. Bang, lu apaan yang disuruh usir? Si Mina nggak bayar depan, gua usir. Kan dia belum bayar kontrakan 5 bulan. Udah. Iya, gua lupa. Lah, yuk kita tagih mumpung masih deket. Cariin. Iya, yuk. Udah. Aduh, lupa gua. Bang, ini otong apa sih Mina? Woi, mau kemana? Apa? Mau kemana? Udah utang buru-buru. Minang, udah gua usir, gua lupa, belum bayar utang. Waduh, gawat ini. Nanti keburu jauh. Kalau nggak buru-buru. Sama kita juga belum bayar kontrakan 5 bulan. Wah, lebih parah lagi. Kita juga ya, Bang ya. Ya udah cabut, lagi yuk. cabut ya. Makanya kita lari yuk. Aduh. Eh, buset. Wah, Rian, nong mana, nong Ririn kemana? Oh, tadi main, Be. Sonoin sama Tuh anak ada aja, emaknya mau ngebrojol, pakai main. Udah lah, pentingin malu dulu ya. Iya, iya. ah. Lu kabur dari mana lu Minang lu? Hah? Wadaw! Wadaw! Lu, utang bayar lu. Kontrakan 5 bulan belum dibayar. Warung gua mana? Bayar. Kita warung numpuk terus. Woi, aduh lu kadang kasih jasa sama gua. Kenapa lu ketawa? Aduh gua nangis, tong. Lu lihat tuh bini gua mau ngebrojol. Udah dipucuk. Ini mau lahiran. Iya, aduh, cepetan ayo. Yuk, Bantu kita gua. Kita bantu. Eh, bantu deh, Woi, aneh, lu nggak ketawa. Bini gua mau ngebrojol. Gua tahu, ini pasti lu pura-pura doang. Bini lu pakai bola. Iya kali. Wadah, lu bener tuh, lu tuh. Gua dipucuk. Iya, Pak, mau lahiran, Pak. Pak, Ayo, bantuin gua, bantuin, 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 sini. Wah, kirain pura-pura lu, Tong. Dah. Udah sampai. Sampai Minang. Iya, sampai tuh. Atau bawa ke dokter bini lu mau lahiran. Nah, ke dokter, gua baru bayar dokter, otong. Saya tahu diri, utang gua belum kebayar. Nih, gua mau ke dukun, enak bisa ngutang. Wah, lu memang paling jagonya Minang kalau disuruh ngutang mah. Udah gua ngutang aja di dukun, enak bantuin. Buruan, yuk, buruan, biar cepet nih. Eh, buat, buat. Ya udah angkat bukan nih. Angkat, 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 angkat. Udah, assalamualaikum, assalamualaikum dah lu, nu. Angkat. Pegangin ya, bini gua nih. Iya, udah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, lu Minang. Iya, Bok. Minta tolong, Bok. Kenapa? Bok, bini saya, Bok, mau ngebrojol, udah pucuk, tolongin, Bok. Ayo, ayo, masuk, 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 masuk. Ya, tidurin sini, Minang. Iya. Tinggalin, Bok. Iya. Ayo, ayo, empuan lu, rebahan, empuan. Ntar dulu, ngambil kainnya dulu dah. Yang sabar ya, empuan ya. Udah, lu keluar dah, Minang dah. Iya, Bok, Bok, Iya. tolong, Bok ya. Iya. Tuh, desain tuh. Ah, Oke, rogo, rogo, kalau nggak kena. iya. Iya. Woi, Minang, lu kenapa? Ini Tom, gue mikirin bini gue lagi lahiran. Gue takut kenapa-napa sama anak gua. Soalnya semenjak efek lockdown, bini gua gomparinnya genjer mulu sama kremek. Ya elah. Sekarang mah lu mendingan berdoa aja. Ya udah, kita berdoa aja Tom, biar selamat anak ini lu di dalam. Bantu doa ya semuanya ya. Ya. Lu mah kagak minta juga dibantuin. Bang, gua percaya bang anaknya. Dia kan utangnya bang. Kan utangnya lunas. Juga tuh. Bang, bantal kita aja bang, kan kita juga pengen punya anak. Dia iya. Udah, buat gua lah. Eh, nggak bisa kan buat gua. Buat gua. Gua duluan. Buat gua. Woi, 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 woi. Buset, atuh pinggang gua pada nyengsol, tangan gua pada sengklek. Buset, nih lu dengerin ya bapak-bapak, ibu-ibu. Biar kata gua lagi susah, belaksak. Anak gua nggak bakal gua kasih lu pada. Buset, urusin lu. Iya lu. Utang bayar. Eh, anak gua itu, ya, ayahnya. Waduh nih, adanya sirian. Ayo terus nih, palanya udah kelihatan nih. Ayo ngedem terus. Ayo. Ayo terus. Tarik nafas tinggi-tinggi. Alhamdulillah. Minang. Alhamdulillah udah lahiran. Alhamdulillah. Nah, sekarang lu ke dalam, lu ajanin ya. Yuk. Oke, siap ya, Bok. Ya. Ayo. Kita goyang yuk. Ayo Minang nih, anak lu ajanin. Eh, buset. Ini anak gua. Iya. Permodalannya kayak cacing kremi. Loh? Woi, bapak-bapak, mari, ibu-ibu. Nih, katanya lu pada pengen mungut anak gua. Kalau